Ri sajeroning makarya peta jalan utawi roadmap indik tetujon saking pembangunan berkelanjutan, perikanan miwah konservasi kelautan majanten dahat mabuat kawentenannyane. Sakadi sane kaunggahang ring Workshop Nasional Bappenas ring Kuta, Bali. Pidabdab majeng kelautan, perikanan ring baga perikanan, konservasi perairan, industri perikanan, wiadin cross cutting issues wantah dados dasar utama sajeroning pamargin pawangunan berkelanjutan, utaminipun ring pesisi. Antuk punika Kementerian PPN, Bappenas kasarengin LIPI sane kasokong antuk ICCTF, mligbagang parindikan punika malarapan antuk parikrama workshop dalam kerangka tujuan pembangunan berkelanjutan utawi Sustainable Development Goals, SDGs, ring tetujon sane nomor 14, nyujur pembangunan kelautan berkelanjutan. Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional, PPN, Profesor Bambang PS Brodjonegoro nlatarang, bendega ring Indonesia akehan wantah bendega sane alit, mawinan uratian majeng ipun majanten patut katincapang. Yening sampun kauratiang, majanten akeh tetujon sane kaaptiang prasida kapanggihin. Antuk punika, perikanan berkelanjutan puniki kaaptiang mangda kaulengang majeng bendega sane alit. Bicara hanya SDG 14, ya, kalau kemudian produksi ikannya itu meningkat atau rumput lautnya meningkat dan kemudian ada upaya penciptaan nilai tambah dari produk perikanan kelautan itu sendiri, maka itu akan memberikan pekerjaan bagi banyak orang, kesempatan berusaha, dan akhirnya bisa mengurangi kemiskinan. Satu lagi, kalau produksi perikanan meningkat, ikan menjadi sumber dari gizi, maka ikan yang menjadi sumber gizi tersebut bisa membantu mengurangi stunting. Mengurangi stunting itu jelas akan mengurangi kemiskinan. Baga perikanan wantah dados tetujon saking pembangunan berkelanjutan, nyokong pamargin penyusunan Rencana Pembangunan Jangka Menengah, RPJMN, warsa 2020-2024. Kelautan wiadin perikanan wantah pinaka silih tunggil pawangunan sane taler patut kauratiang becik. Riasa, Bali TV.